Gerjocht mei de forel en de skorsenear, dat is foar my echt de grutte favoryt. Sa't ik sis, in hiel moai fris begjin en ja, dêrnei alles folget elkoar hiel moai op sa yn it menu. It favorite gerjocht fan sjef-kok Liudger van der Meer hat derfoar soarge dat Proeflokaal yn Dokkum foar it earst binnenstoarme yn de restaurantgids fan GaultMillau. Dat kaam foar de sjef-kok as in ferrassing. Je binne in opstartend bedriuw, dus je probearje alles, no ja, sa goed mooglik del te setten, foar safier't dat kin no. En dat je dan, ja, dan alsnoch in bekroaning krije op dizze manier mei 14 punten, no, ien fan de heechste nije binnenkommers fan Nederlân yn de GaultMillau. Ja, dat is wol in goede motivaasje om sa troch te setten. En it smakket seker ek noch mear. De smaak fan it meastentiids fegetaryske iten is foar Van der Meer tige wichtich. Fleis is wat him oanbelanget yn dizze tiid net mear de basis fan in gerjocht. Elk gerjocht hat de titel fan ien griente faak, want wy begjinne mei de griente. Wat foar griente sit der no yn it seizoen? Wat foar bereidingstechniken kinne we dêrmei dwaan? En ja, der giet hiel folle tiid yn sitten, mar it is ek hiel erch, ja, útdagend natuerlik om, ja, hiele folle bereidingen fan ien griente te dwaan, of meardere grienten by elkoar. Mar ja, dy griente dy sit by ús op bord sjen en as wy noadich fine dat dêr in stikje fleis of fisk by moat as, no ja, garnituer feitlik, dan dogge we dat ek natuerlik. De resinsinten fan GaultMillau fûnen it bysûnder dat Van der Meer in soad gebrûk makket fan lokale produkten en dat der hast neat fuortsmiten wurdt. Nou, ik tink dat we hiel trots wêze moatte op wat we ha yn Fryslân. Ast om dy hinne sjochst, we ha klaaigrûn, sângrûn, we hawwe marren, we ha de Waddenzee, Noardsee. Sjoch mar, ja, om dy hinne, we ha alles wat we kulinêr eigenlijk ferlange, ha we hjir. Tink oan de wâldbeantsjes of de sibels boven Dokkum, de ierappels. Der is safolle en it giet noch safolle giet nei it bûtenlân ta. Terwijl ik tink fan, hâld dat earst lekker hjir en lit de minsken út de omgeving, mar ek út Nederlân gewoan kennis meitsje mei wat we hjir sels ha. Want dat is ek bêst wol lekker. Dat is super lekker.